Team Móri, sætla blessa það, Sævar. Sætla þessu. Hvað segir þú gott? Bara fínt. Herðu, þú ætlar að keira aftur þetta sísón? Já. Ekkert að marka ykkur? Nei. Ég eyðilega ekki bílinn, ég var búin að segja það því. Ég ætla að eyðilega minnst. Jú, reyndar. Ég reyndar ekki mítið ekki markað í gegnum tíðina, en bróðinni sagði mér alltaf að þið ætla að skiptast á að keira. Já, það var fyrst. Það var fyrst, já. Svo komist aðeins hvað var frábær ökumaður. Svo komist bara því að það ekkert sniðut, sko. Nei, ok. Fór síðla með insane þegar var honum að... Ég treysti hann ekki fyrir þessu. Já, jú, reyndar ég hann í hafnaði því. Þegar hann fara að smyrja í koppana. Var smyrja í koppana og... Það var svo dýrleikur. Það var dýrleikur, sko. Hann ekki fengið að keyra síðan. Nei, ég sko, bara best að hafa hann bara eitthvað undir honum eða eitthvað. Eru tilbúin fyrir ellu? Já, nema bara svona líma á hann og eitthvað, gera fínt. Eru þið með nýja spónsora? Nei, bara sömu held ég. Bara sömu? Já. Bara gott mál? Þeir eru allir svo viljur. Mótorun ykkar, þið komum með, hérna, er ekki Hellcat? Jú. Blásara? Blásara mótor. Hvernig er það reynst ykkur? Bara mjög vel, sko. Ekki til þessi? Ekki neitt. Bara 95-8 og málum við? 95-8 og skiptum síjur, hérna, loftsýjur, reglilega, það var að vita, sko. Ok. Góður rekstur? Já, góður rekstur. En þið þið að breyta einhverju, veitum við ekki? Jú. Hvað við sem var okkur? Það var bara svona uppsetning á bílum sem að var að plaga okkur. Og mér gjánaði með fjöðrunninni á honum, hann fjöðraði ekki neitt og... Og þess að sýnum maður hérna aftan á hann, já. Hvað ertu að tala um? Hann reisti sig upp þegar og gafst í? Já, þegar maður gaf í og þá bara glendaði sig sundur aftan og fjöðraði ekki neitt. Og breytið þessu ykkur neitt? Já. Hvað var þessi að gera? Breytnum bara raunni stífunum. Þannig að hallanum á stífunum. Þannig að hann trakka sig meira niður? Hann spennir sig ekki svona mikið í sundur, heldur sér ekki, sko. Nei, ok. Þannig að við fá Já, hún vellíksfjörun. Já, hún vellíksfjörun. Hún kemur inn núna. Já, hún kemur inn núna, sko. Þannig verður kannski eins og valtur. Já, og verður ekki eins og þá svo leiðilegur brekkur. Já. Svo fóru brekkur og fóru afturdekkin og skýði brekkin eitt, sko. En framhendir, hvað gerðu þar? Það var svipað. Breyttum stífuvösum. Já. Það er ekki stífunar hallinn á svo leiðis að vera lægi þar, sko. Já. En fengum bara meiri travel út úr fjörunni. Ok, þið lengi ekkit bíl en þannig svo leiðis? Já, hann lengist bara þessa sentimetra við að stífa hann færi niður aftan, sko. Já, þú veist, já. Það lengist með einhverja 5-6 cm eða eitthvað. Það verður allt annað að kera. Það verður allt annað að kera, sko. Það verður alveg þvílíku munur, sko. Þannig að það engar þórar hrettir? Nei. Af hverju var ég kominga þá? Ég veit ekki, þú ert alltaf hringjandi að vilt koma, sko. Já, það er hreint ekki. Ok, í fyrra, þá var stýrisvandamálið. Já. Hvað gerirðu til að laga það? Kíktum hún húti og geir efert, við byrjuðum á því. Ok. Sjáum hvað þetta er í lagi á honum, sko. Já, ok. Og keiftum bara allt rasslið sem hann með það. Settum það í, þá lentum við í vesinni með, þegar hann var í botni, já. Að þá tók hann af með stýrið. Leitaði, já, leitaði til hægri eða vinstri, annarkvort. Já. Hann valdi, sko. Og ég var alltaf, bust alltaf með að færi til hægri eða fór til vinstri. Ok. Og við heldum sem búin að finna út af því. Hvað var það? Að við erum inn í stýristúpan og gekk og langt inn í rótorinn. Já, ok. Heldum að það sé, að það allan eina sem að... Og þeir eru ekki búin að prófa þetta síðan eða? Já, bara hérna til götu að skóla ringi, okay. Sko. Þá var hann alveg svona á að vera bara, sko. Já. En var hann ekki líka áður? Þeir eru prófað hann í götunni? Jú, samt að aðeins svona maður fann það, sko. Leiðilega spurning. Fann það aðeins, sko. En svona, hann er alltaf öðru í stýrinna bara. Ok. Og en hérna, var ekki líka vesen, hérna, við framhásykur í okkur? Jú, á hellu. Bara á hellu? Já. Finna það að laga það? Já. Við finnum að þetta voru bara smíðamist upp í okkur. Smíðamist? Það var bara algjörlega okkur að kenna. Jungist því? Já. Hann er ekki með mækinni á sig drastaleg. Já, okkar. Það var jungist að kenna. Já. Að hann hugsaði ekki út í þetta að gera þetta svona eins og við erum búin að gera þetta núna. Já, ok. Flott mál. Já. Það er búið að laga vinstrikinn hans. Já. Drifskaftið að framan? Strákaðið á kolsvellilegu og það bara fyrir okkur. Á hellu? Já, strákaðið á kolsvellilegu. Já, þeir vorum á hellu keppinni. Já, ok. Þá tóku þeir að það var rentil og það var öllu breytt og... Var ekkert þessin eftir það restinn á sumrunu? Ekki neitt. Ok. Þannig að nú er búið að laga allt? Já. Ef við höldum það. Maður veit aldrei, sko. Ok. En hérna, hvað er þá markmiðið sumar? Vera vel greiddur, held ég, það sé aða máli. Möllöti í lagi. Fari svona viðtölu og svona vera vel greiddur. Ég ætla greiddur núna, sko. Kom í skiptu, gel í hárinu. Það ber ofan. Ég smekka svona. Það verður bíp viðtal. Já, það verður geggjað viðtal, sko. Er ekki stendt á eitthvað til það?
bara svo alltaf. Er ekki komin tíma það? Við höfum bara að vinna þetta sko. Já. Það ekkert annað að gera sko. Það var það með hér. Þó þarf maður getur bara gleymt þessu. Ég samt, ég lagði smá vinnu í það í vetur sko. Hvað maður þarf að gera til að vinna í tóðarinn sko. Já. Ég náttúrulega að fara kolranga leið í þessu sko. Nú. Ég samt í völlet. Já. Ég þarf að vera skötlóttur. Nú. Já. Allir sem eru í toppárutin eru allir skötlóttir sko. Þetta eru vísindi sko. Þetta eru vísindi. Það er það gæði fyrir að gangi við þessum að. Já, takk fyrir.